Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel YouTube Marwolfa Channel. Karena subscribe itu gratis. Berkata, apabila malakul maut niki silaq den tebeng ya hadir. Langan kiri, langan kanan, langan bawaq, atas niki silaq. Siq tamaq jok rage tiang pelungguh niki silaq. Beterus malakul maut niki silaq nenten araq bicara malik. Matur uleq rage Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi ente saq matur niki silaq? Bahwa ndeq teizinang yaq tame jok rage panjak niki silaq. Bije bangse yaq bini tame malakul maut niki silaq. Ndeq teizinang awinan nike ampun saq matur uleq rage Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuanku, bahwasanya bangkau berkata ia semua bagian-bagiannya. Nah, mubasan malakul maut niki silaq. Saq matur sembah sujud kureq ajak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar, neneq kaji kadi matur ke hadapan pelungguh kaji. Waktu kaji siaq tame jok rage ataupun jok awak panjak pelungguh kaji seno, si A ataupun sai juaq nike silaq. Araq doang saq jari balaq kaji. Maka kaji nunas tipaq pelungguh kaji, ya neneq kaji. Kira-kira mbe dengan kaji siaq tame jok rage ataupun jok awak panjak pelungguh kaji seno. Lamun pelungguh kaji siq gadingan umur panjang pelungguh kaji siq. Nah, maraq nike ya basan malakul maut saq matur uleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berkata Allah Ta'ala, "Hai malakul maut, gantung olehmu akan namaku atas tapak tangan engkau dan engkau sampaikan akan dia bagi roh hambaku hingga ia melihat akan dia." Nah, memanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki silaq. Apabila lamun maraq nike ruan penempuh pendait, sengaq saran panjak keseno jaq malakul maut, nu sangat isin patu, sangat isin alim saleh. Coba merintah malakul maut, tulis nama kaku tali ampak iman malakul maut. Apabila dua tulis nama kaku tali ampak iman, mu iya jauh aja betul lai panjak saq tingkah sakit ataupun sakaratul maut nu. Maraq nike dan satu perintah malakul maut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian menyuratnya ia akan nama Allah Ta'ala atas tapak tangannya sehingga dilihat oleh roh hamba Allah itu. Apabila saq pirengang manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq perintah baruq isiq malakul maut nike silaq. Beterus tulis siq malakul maut nike silaq. Saq kena kullu nafsin za'iqatul maut nike silaq. Mudah mesaq tulis siq malakul maut. Tu lai gading ataupun iman nike silaq. Beterus tejauqang tiang pelungguh ataupun teperituq sai juaq saq tingkah sakaratul maut nike. Teperituq tiang pelungguh dengan secara pedas-pedas nike. Maka keluarlah roh hamba Allah itu berkat nama Allah Ta'ala itu. Nah, dengan berkat nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tegadingang ataupun tejauqang isiq malakul maut nike silaq. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Panjak nike silaq. Lamun wah teperituq tuan nike silaq, jari nenten yaq tao bebalaq buat selapuq anggota awak para saq baru-baru nike kan silaq. Kah entao ruan penenteng, engkah entao ruan ime, nae kentok biwih langan seq tame doang malakul maut nike silaq. Lamun due teperituq naman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq silaq. Ndeq naraq tadah nenten ie tao bebalaq-bebalaq malik ruan anggota raga ataupun anggota awak nike. Maka pergilah daripadanya dan sakit itu, adakah tiada pergi daripadanya azab yang sangat kejam apabila disuratkan atas dada mereka itu nama Allah Ta'ala. Nah, muberkat naman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tejauqang isiq malakul maut nike silaq. Jari keluarga niki silaq, mun taq kadang-kadang waktu saq ndeq sadari siq tiang pelungguh niki silaq, mun taq tu dateng ente bilin tiang pelungguh niki silaq, ataupun tu dateng tinggalin dunia. Sengaq kembeq, tetu dia teperituq, beterus ndeq tao ie bebalaq ruan selapuq anggota awak niki. Jari nenten seq araq ruan ie sakit, nenten seq menu-meni ruan penempuh pendait niki silaq. Berkat ilmu dengan amal saq sampun pelungguh karyayang setiap hari ataupun setiap waktu niki silaq. Ndeq cara ie sakit ruan, kecuali lamun hal saq sangat isiq tebenci, nane misang tetuah begawean, niki jaq silaq wah lain cerita, pasti ie dait ruan kesakitan niki. Dan adakah seorang yang telah meluasi Allah Ta'ala dadanya bagi Islam? Apatah lagi tiang pelungguh niki silaq. Saq akuiq diriq jari dengan Islam niki silaq. Selalu tiang ngiring niki ucap takbir, ucap tahmid, tahlil, tasbih ulih ajep Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap waktu, setiap saat niki silaq. Ndeq cara bae sai betelah-telah ucap ataupun sebut nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi tiang pelungguh niki silaq. Silaq pire kali teberembok dalem sejelo semalem niki silaq. Jari keganti teberembok walaupun saq idup berembe jaga kadar niki silaq sekitar 14.444 kali teberembok dalem sejelo semalem niki silaq. Nah, mumbok saq niki silaq, ketaun ke uni saq sugun tambah niki silaq. Berarti selalu tiang ngiring ibadah ulih ajep Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki silaq. Lamun dah ketaun nembok niki silaq, berarti tetap ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu atas nur daripada Tuhannya dan adakah tiada berpaling daripada mereka itu azab dan ihwal kiamat. Nah, lamun wah maraq niki silaq ruan pengelampah niki silaq. Atau lamun wah maraq niki ruan perjalanan dalam kehidupan niki silaq. Insya Allah, waktu saq tegandingan umur niki silaq, ie tebeng cahya isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq berdasarkan manik niki silaq, "Afaman syarahal sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Maraq nike pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tersebut di dalam hadis, apabila jatuh seorang hamba Allah pada nazak, menyerulah yang menyeru daripada pihak Allah Subhanahu wa Ta'ala, tinggalkan ia hingga ia bersenang 1 saat. Nah, niki sampun dijelasang di dalam hadis di sini. Apabila wah waktu saq sugun roh nyawa ataupun bekelin antara roh nyawa dait raga saq kasar niki silaq. Betul selapuq anggota awak niki silaq nunas ulih ajep Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq tepetelahang mana-mana seberaq liq sopoq taoq liq raga tiang pelungguh nike. Dan apabila sampai roh kepada dada, berkata ia, tinggalkan dahulu hingga ia istirahat 1 saat. Nah, sebelum juaq di teperentah roh nyawe saq sebulan siq malakul maut niki. Berarti separo ten saq lebih, separo ten saq masih ruan roh nyawe niki silaq. Tuh, dateng saq nunas kulit ajep Deside Allah Taala. Adeq saq tepetelahang mana-mana, araq sesaat ataupun araq seberaq niki silaq. Jari napi hikmah ataupun tujuan adeq saq maraq nike naq model selapuq awak niki adeq saq tepetelahang mana-mana seberaq nike. Demikianlah dia apabila sampai kepada dua lutut dan pusatnya. Nah, sebelum juaq niki silaq, apabila suah nike laeq dua jengkut niki silaq, berarti saq ojok bawaq niki laeq nae ataupun laeq jok bawaq niki silaq. Wah, nenten araq wah ruan irup nike nike. Nah, turun dateng saq nunas selapuq anggota awak niki silaq. Adeq saq tepetelahang. Jari napi jaga tujuan atau saq maraq niki lalu entan saq nunas kulit ajep Deside Allah Subhanahu wa Taala. Apabila sampai ke halkumnya datanglah surut, tinggalkan olehmu akan dia hingga berwidahkan anggotanya. Nah, sebelum juaq niki silaq apabila suah sampai niki leq halkum, berarti terakhir kali buat niki silaq. Demen suah niki laeq pelog entah roh nyawa dua. Karing yaq sukun oleh raga pun adok awak niki silaq. Betul selapuq anggota awak niki silaq. Rame ataupun bareng-bareng nunas kulit ajep Deside Allah Taala. Adeq saq tepetelahang mana-mana araq seberaq. Iya tadi ucapan selamat jalan, iya tadi ucapan perpisahan. Uli ojok awak saq menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka berkata ia pada widahnya Allah dengan ucapan, "Assalamualaikum ila yaumil qiyamah." Apabila suah niki laeq belong niki silaq, mun ndeq naraq lain ucapan selapuq anggota awak saq bebal oleh niki silaq, melainkan assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Ane secara bahasa dia pelungguh, oh, mudah-mudahan ada masa selamat roh nyawang saq menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ada saq bedait bae lemaq tu laeq hadapan Allah ataupun laeq jelo kiamat. Maraq nike silaq entan saling doa antara roh nyawa dait raga saq kasar putung awak nike. Dan demikian lagi dua telinga dan dua tangan dan dua kaki dan berwidahkan roh dirinya sendiri. Nah, semenuan juaq saq bebalaq-balaq oleh-oleh nike silaq. Ruan penenteng ataupun kentok ruan ime nae niki silaq. Selapuq niki ucapan selamat jalan kulit ojok roh mesaq niki silaq. Coba dasar segunung sekeleng, lamun kepikiran secara akal sehat, tuan niki silaq. Berembe ruan raga niki silaq. Mbe-mbe lain niki silaq. Ndeq wah bae mele meru. Ndeq wah bae saq alur araq isiq roh ataupun nyawa nike. Lamun pikiran, coba tiang pelungguh kan niki silaq. Tebilin siq anak jari ataupun keluarga bae baloq niki silaq. Paling-paling ojok Malaysia setahun ke 2 tahun. Ini seliq pekok, ini seliq macem, seliq tangis niki silaq. Macem tak sering janjang niki silaq. Mu apatah lagi roh nyawa niki silaq. Bekelin niki silaq selama-lama sampai ribuan tahun belum tentu balik ya becunduk kancaq roh nyawa niki silaq. Coba bae niki pikiran. Maka nauzubillah daripada widah iman bagi lidahnya, dan nauzubillah daripada widah makrifatnya. selapuq anggota awak ataupun ragat niki silaq. Kendeq mbai sai ndeq tao sebut ruan mana-mana kalimah tauhid, waktu sai sugun roh nyawa nike silaq. Ye semua sayang beribu sayang lalo siq selapuq anggota awak nike silaq. Kendeq mbai sai ndeq tao sebut ruan mana-mana kalimah tauhid nike silaq. Laguq kadang-kadang ahli waktu nike silaq. Wah, nenten tiang tao yaq sebut nike silaq. Uli mana-mana nike leq ati, atau tiang ngiring yaq tao inget ruan naman Deside Allah Ta'ala nike ataupun kalimat tauhid. Laguq nane misalne biwih engkah tiang tao, leq ati tiang tao, engkah tiang tao nike silaq. Tepedasang nike silaq dengan secara makrifat ruan zat sifat apaal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah saq berharapan lalo siq selapuq anggota awak. Kendeq saq mati, mu mati maksud tiang nike silaq. Adeq saq tao mana-mana ruan inget kalimah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan sai-sai mati dalam kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, langsung dia tetamaq dolai dalam sorga. Kan maraq niki pengandikan Rasulullah. Maka tinggallah dua tangan dengan tiada bergerak-gerak dan dua kaki dengan tiada bergerak-gerak dan dua mata dengan tiada melihat. Nah, muq apabila sewah bekeling, ya silaq antara roh nyawa diteragan saq kasar niki silaq. Merangkang tiang pelungguh saq sampun tiang niki saksian ruan selapuq keluarga niki silaq. Wah, nenten ya araq fungsi ruan selapuq anggota awak silaq. Kentok walaupun seberembe tiang pisiq, wah, ndeq tao ya dedengah. Penenteng tiang pelungguh niki silaq, nenten ya tao serminan napi juaq. Apalagi ruan nae, ruan iman niki silaq. Wah, nenten ya tao bergerak niki silaq. Lamun ruan bekelin dait roh nyawa nike jaq silaq. Dan jikalau tinggal lidah dengan tiada beriman dan hati dengan tiada makrifat. Nah, meniq waktu sai sukun roh nyawa niki silaq. Uli lamun ndeq araq ruan keimanan, jaq silaq. Ataupun ndeq tao pedasang ruan secara makrifat, ruan zat sifat apaal Deside Allah Ta'ala, jaq silaq. Uli mu berembe, ya nasib, ya tempuh, ya tedait lemaq tu dait dalem kubur nike silaq. Sengaq apalagi niki leq dalem kubur niki adalah suatu taoq saq sangat isiq menyeramkan di taoq niki silaq. Iya taoq tiang silaq lamun selamat leq taoq niki jaq silaq. Tentu sekali ya selamat leq perjalanan saq lainan niki. Maka betapa dalam seorang hamba Allah di dalam lahat kuburnya tiada melihat akan seorang dan tiada bapak dan tiada andai tuannya. Nah, muq apabila saq niki leq kubur kangke silaq, kangke silaq. Wah, nenten araq fungsi niki silaq. Ruan selapuq keluarga, waris kadang niki silaq. Ruan bai balo sahabat kerabat niki silaq. Lamun wah kelepas, tepejelilik, tetumpur, tetalan, tebiling uleq siq selapuq keluarga silaq. Wah, mesaq wah niki ya ngurengan tang niki taoq niki silaq. Kecuali araq telu macem niki ya sangat isiq bermanfaat di taoq niki. Sengaq kembe, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin," niki silaq. Apabila tiang pelungguh niki tinggalin dunia, nenten tiang tao malik ibadah, nenten tiang tao puasa, ataupun napi juaq, illa min salasin, kecuali araq telu macem doang niki. Mbe saq telu niki? Ilmu, amal, dait bije jari tiang pelungguh saq alim saleh. Niki enggaq tiang berguna niki. Dan jikalau tidak ia melihat Tuhan yang amat murah, niscaya rugilah akan sebagai rugi yang amat besar. Nah, muq apabila tuah niki di dalem kubur, tak nenten araq ite ngiring harapang leq taoq nike, melainkan ruan periang kasih sayang, redan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh saq wah mele mati waktu saq masih.